Ceska, stofala Ceska. Joj, kako mu Ceska je stofala mala. Aha. Budi stovačići moj mali. On sa svojim tatom, papa. Dobro jutro. Dobro jutro, mali medeni moj. Stasi da si mesiš. Jesi srećan. Ljubite. Dobro jutro, pile moje. Kako si papalo? Tata? Kaži dobro jutro, tata. Kaži dobro jutro, tata. Kako si srećan, pile moje. Tata. Molim. Tata. Molim. Tata. Molim. Ah. Jo, stopalo, sad si me zgazio. Volim te puno. S kim si ti to papalo? I napapano se, ajde sada ugasimo. To je Ogi bio. Za jedno jutarnje snimanje. Ćao Ogi. Vidimo se drugi put. Danas ideš kod mame, ajde čao.